Prawn da ti na? Prawn da. Alli di weithio ni beth yw'r heriau sydd wedi gwynebu chi fel cwmni yn ystod y flwyddyn ddiwetha? Fel cwmni, mae wedi bod yn y flwyddyn heriol iawn. Ond ni wedi cadw i fynd, yna beth oedd y pwysig, achos ni'n dalio'r gwastraff neitha ffodus, mae fe'n rhywbeth mae pobl yn creu bob dydd a mae eisiau rhywle i fynd ag so mae wedi bod yn grêt fel ond mae lot o cwsmeriaid ni wedi cael ei bwrw yn ofnadw o wael. So mae'n jyst mae wedi bod yn flwyddyn chi jyst yn dal yn sôn gymaint chi'n gallu a jyst gobeithio chi'n dod mas ar ochr arall. So ni'n ffodus iawn, ni'n oce. Faint o staff ych chi'n gyflogi fan hyn yn LAS? Mae 48 o staff dyn ni ar hyn o bryd a ni wedi cynyddu'r niferoedd yn y mis diwetha achos bod nifer o cwsmeriaid ni wedi ail-agor a chi'n goffod newid y ffordd ni wedi bod yn gweithio achos y system y 2 metr so chi'n goffod cyflogi fwy o bobl wedyn. Beth yw'r prif beth sydd wedi newid o ran gwaith a bywyd personol? Fi'n credu peth fwyaf yw gwerthfawrogi'r staff yw'r peth fwyaf achos ar y dechrau, y lockdown gynta, gaethon ni tân a oedd hwnna'n rhywbeth ofnadwy i fynd trwyddo ond o'ch chi'n gwerthfawrogi'r staff achos oedd y staff i gyd mewn pan oedd y tân a maen nhw gyd wedi gweithio trwy gydol y cyfnod yma a gweithio fwy galed nag eriod a chi'n gwerthfawrogi deall wedyn mae dyn ni staff ffantastig a ni'n gwerthfawrogi nhw'n fawr. A rhan bywyd personol mae fe'n rhoi amser i chi deall beth sy'n bwysig mewn bywyd a mae lot o pethau ni'n neud cyn y cyfnod clo oedd o'n i'n raso rwnd y lle nôl y plant hyn a llall chi'n neud pethau. Mae dim amser i chi rhoi diolch i pobl a fi nawr yn gwybod pwy sy'n byw yn yr ardal le fi'n byw. Fi wedi cael amser i siarad â nhw a fi wedi dod i nabod lot o pobl a neud ffrindiau so mae wedi newid ffordd fi wedi byw. Sy'n peth da, fi wedi dysgu cwpta. Sy'n peth da. Ond mae wedi bod yn cyfnod anodd ond cyfnod diddorol. Diolch, gwerthfawrogi'r amser di. Da'n iawn.